Pauchapna hung in ka pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, migilo kumkhua tuang ah mangthai mai ding ah ka um lai un lei hepi a, la chapa chang khat neisun khawvel ah gentheina tawpkhawkte la hung thoksak a, van mite'n a chawihoi chim lo uh himaleh kei uh â dingin khawvel in haksat gentheina tawpkhawk hung thuak ah a hung na, kei uh ei tan ding ah a thi ding kuan ah a nungzuite haw tawh chiakân kût, jan an nunung pen upkhawmpina a neina ding, zia jan chu kei un le hunte haw mangsak in, ka Lalpa Jesu Khrista'n ei vaithâk lei het zingna ding un zia hi hi sek un a tite haw, la kochuamte'n ka hi ding ua la doite haw bawl zom thei dingin ka mau lei pui a, lei hepina lopi tak maite ziakin kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tun tak hun ah hin, zia hun ka matna ding ua hin la hepina ziak ah la chanchinphate haw tamlo genkhawm ding ka hiu a, nangma ka lak ua hung pang ah ka mimal mal chiat ua, kei uh â ding ah la lunggim dante haw geldok thak ah, kei uh nangma sulunggimtu hitalo ding ah hinkhua siam thak thei dingin la thu in ka mimal chiat un ei holimpi in ti in la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 26na. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 26, châng 20 a kipat in 25 tiang sim le hen uh ka nuam a. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 26, châng 20 a kipat a 25. Tuni tak ah i thupi ding ua ka hung têl ahileh, Khrista lungngai jan ti hi i thupi ding uh ahi. Khrista lungngai jan ti hi mai ding ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 26, châng 20 a kipat in 25 tiang ken hung sim ing ka. Nitâk lam a hung hi in, nungzui 12te tawh ankuang a um khawm ua. An a nêk lai tak ua chun, Ti tak zet in ka hil la hiu, la lak ua mi pakhat in ei matsak ding la hiu, a ti. Ziaphatchun a lungkham ma ma tau a, Lalpa, kei vang hi pua'ng ka maw? a tiu a. Ama chun a dawnhu a, Kuang ei sawkpipa ngei hin ei matsak ding ahi. Mihing Chapa hi a chungthu kizik gual ah um ding him ahi. Himaleh, Mihing Chapa matsak dingpa chung hi a gik hi. A la pianglo hileh ama â dingin phazaw'n a, a ti. Ziaphatchun a matsak dingpa Juda chun, Hotupa, kei vang hi pua'ng ka maw? a ti. Ama chun a kiang in, La gen gual gual chu hi hen, a ti. I Bible châng sim thâkna chu thiam thei dingin pan chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. I Lalpa Jesu Khrista lungngai ding dan tu zan ah hin vak ngaitua le hin uh ka nuam a. I gen ta, i Lalpa Jesu Khrista hi van mite haw'n, vansawlchâkte haw'n, angelte haw'n a chawihoi chim lo uh ahi ti i he ua. Himaleh, nang leh kei â dingin, nang leh kei ei hepina ziakin khawvel ah hin a hung a. A hung piangna ding ah hin in leh mun leh mual a nei pua, a chang zo pua, lupna le a chang zo pua. Ziaziak ah chun gan in ah, gan ankuang in sil in a hung um ahi ti kha i he ua. Zia kipat chun a hung khanglian a, a hung lian deu, a hung lian deu a, a hung khanglian, taksa chun a hung khanglian deu deu a. Bang a bawl em i ti leh, taksa damlote haw a hung sudam a. Zia ban ah chun, a pau theilote haw a hung pau theisak a. A khawmulote haw khua a hung musak a. A khut a keng zengte haw a hung sudam a, maw. Mithite haw nangawn le a hung kaitho ta. Zia bep chu hilo in, vaithum panga leh sanga pani in mi tam tak mai a hung vâk a, ti tiu maw, a hung vâk va a. Mi 5000 maw, a hung vâk va a. Mi 5000 i ti ah chun zia hun lai ah a mi sim dan uh hi maksan la tin uh, khenkhat in chu la hetsa uh intin, khenkhat in maksan la tin uh. Zia hun lai ah mi sim dan uh hi pawsal piting bep kisim sek ahi. Pawsal piting bep 5000 lak ah chun numei piting bangzat a um diam? Chuleh numei naupang ti tiu maw, naupang bangzat a um diam? Vak ngaitua tiam u. 5000 kisim theite sâng ah chu tam zaw ding un taksan um ahi. La ti pua ve, tulai gual ahi vang vang leh, tulai mite'n thu a gen u leh kochuam hile nupi kochuam bang ziang a tiu maw, nupi lam tam sek, pa lam tawm sek ti hial kha hi sek ziak khan. Zia gual hi tu gual dinmun, tulai dinmunte gual hi vang vang leh mipi 5000 a vâkna hi chu pawsal piting bep a sim leh chu numei tam zaw intin, naupang le tampi um ding ahi i ti leh tam ma ma ding ahi ti chu i vak ngaituana'n a um thei ahi. Zia gual ah chun thil a hi thei a, thil a bawl thei a, Pathian chapa ahinate haw a hung sulang to a. Damlote haw a sudam a, zengte haw a sudam a, mitthumte a suvâk a, tichun thil chuam chuamte a hung bawl ta. Ziaphat ah chun bang hung ti em i ti ahileh, Chanchinpha Johan zik lam hi i sim leh tampi tak mai ei gen a. Tu, mipi 5000 haw a vâkna kha le, Chanchinpha Johan in a ziak bung 6-na châng 12 pat 15 lam kha sim leu chin, mu dingin a um a. Ziaphat ah chun mipite haw chun ama chu force in vaihawmtu lal ding ti in a tung ding ka tau a. Ziaphat ah chun aman a jam mangsan ta ahi ti châng 15-na khan a kizik ahi. A jam mangsan masang ah chun mipite'n bang ziak a zia gual ah chu Jesu chu lal ding ah tung ding gua ahi vem ti ngaitua leu chin, thil tampi la lunggel un um ngal zing intin, Lalpa Jesu, zia tak ah Jesu kitipa chu a gam ua vaihawm, a lak ua vaihawm lal in um taleh, natna um ta pua'n tin, khatna maw. A panina chun kial um ta pua'n tin, tina hi mai chu. Sanga pani tawh vaithum panga mipi 5000 piting pawsal ngen 5000 lak ah chu numei chapang bangzat um diam i ngaitua leh tam ma ma hi. Sanga pani tawh vaithum panga ah mipi zia gual chu vâk thei ahileh, kial um ta pua'n a, tina hi chu. Mitthumte, khawmusak, pau theilote pausak, zengte sudam, natna chi chuam chuamte sudam ahi ziakin ama chu lal dingin a doi tau a, lal dingin a tundaw ka tau ahi ti i mu ahi. Ziate hin lal ding ah a têlna ziak uh hi zia chu ahi. Tuni'n i gam Khristian en leu chin ziate haw ziak ah chu Khristian ahiloleh chu Khristian kiti tamtak maite leh zia lam chu focus a, zia lam chu doina ah hi ham ham ki um kha khan a ti a lau um ma ma hi. A tai mangsan nung in, châng 26, 27, Chanchinpha Johan in a ziak bung 6-na, châng 26, 27 lam kha sim kit leu chun mi tamtak in a hung zui kit tau a. Zia chun aman bang a gen piak em ti leh, Jesu'n, Ti tak zet in ka hil la hiu, thilmakte la mu ziak ua ei hawl la hi puau in, vaithum la nêk va ziak ua ei hawl la hi zaw hi. An mangthai ding hawl in sêm gim kiu inla, mihing chapa'n a hun piak ding kumtuang ah um zing ding an chu hawl in sêm gim zaw in, zia ding ah chun Pathian in ama chu a tepte ta ngal a, a ti. Thilmak a bawlte, Pathian ahinate haw kha a mu ziak ua, Pathian ahi, Pathian chapa ahi ti a het ziak ua hawl ahi pua a, nêk va ding buaina um talo dingte haw ziak hawl ahiu ti Jesu'n a mu chian ma ma, he chian ma ma ziak a chun zia gual hi a la gen piak ahi ti i mu a. Zia bep chu hilo in a gen piak bep hilo in, zia gual bepte chu hawl in, an mangthai ding hawl in sêm gim kiu in a ti. Zia kipat ah chun kumtuang hinna thute haw a hung gen piak ta. Kumtuang hinna thute haw a hung gen piak phat ah chun, ama kumtuang hinna vaithum ahi dante haw a hung gen piak ta. Pathian doi gual hi ding ah hung ahi dante haw a gen piak ta. Pathian thutakte haw a hung gen piak phat ah chun, mipi a hung khawmte haw kha a tawm deu, a tawm deu, a tawm deu u. A tawp ah chun mi bangzat a um em i ti ahileh, châng 60 tawh 71 kikâl kha sim leu chin, Chanchinpha Johan in a ziak bung 6-na châng 60 a pat khan sim unlang, châng 71 tiang kha sim leu chin mu thei inla, a hung tawm ma ma zing tau a, nungzui 12te bep kha a kiang in a um tau ahi. A lamdang hi maw? Tuni'n ei Khristiante haw hi kithit chil ding hitale hin bangzat a ki um di aw? Ei lak ah hinle kithit chil ding hitaleh bangzat a ki um di aw ti haw bang a châng leh ka ngaitua sek, i ngaitua sek ding un ka doi ahi. Nungzui 12te bep um phat u chun Jesu'n nungzuite kiang ah chun bang a gen em i ti hileh, châng 67 tawh 68 hung sim ing ka. Chutichun, Jesu'n 12te kiang ah chun, Nanghaw le chia mang la nuam um? a ti, a ti chu. Mipi 5000 a vâkte, numei chapang simlo 5000 chu 10000 a vâl ding dan chu, zia gual ah mipi tamtak mai in ama va zui kitte haw kiang ah chanchinpha kumtuang hinna thute haw a gen phat ah chun, a nusia deu, a nusia deu, a nusia deu u. 12te bep um phat u chun, nungzui 12te kiang ah chun a hung ti thei ah chun, a kiang ah chun 12te bep chu um tau tina hi mai ahi. 12te kiang ah chun, Nanghaw le chia mang la nuam um? a ti, a ti. Zia hun ahi Simon Peter in a dawnhuna hi ka doi ma ma zing a. ECPF ah khan le ka la gen kha ta. Simon Peter in a dawnhuna ahin, Lalpa, kua kiang ah chia ding ka hiu em? Nang in kumtuang hinna thute chu la nei hi. Simon Peter in i Lalpa Jesu Khrista a zui ziak hi bang ziak a hem i ti leh, kumtuang hinna thu a nei ziak ahi ti i mu thei ahi. Tuni'n ei u Khristian i hiu a, Jesu Khrista i zuina ziak uh hi bang ziak ahi em? Kiatchian kham a ting ma ma zing hi ma. Nang zia chu, nang zia gual chu le hung ti pua'ng ka. Jesu Khrista i zuina ziak uh hi bang ziak ahi diam? Zia mipite haw'n a nutsia zaw nung ua chun, 12te bep tawh hung um nung ua chun ti tiu i hetthiam thei ding un. Tuzan a hin, tuzan hun ding a hin ti tiu i hetthiam ding un. Zing ah kikhen den ding hitaleh tuzan hun ding a hin nungzuite chu aman chiakân kût zan an nunung chu nêkpi a nuam ta. Chiakân kût zan an nunung chu nêkpi a nuam ta. Zia mun chu sufel dingin Peter tawh Johan a sawl a, indan chungnung ah pindan siamtupsa um chu va chia, va sutup ah, zia chu chiakân kût zan an nunung chu a nêkpi ta ahi ti i Bible i sim ahileh ei genpiak ahi. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 22na kha sim leu chin châng 7 kipat khan a gen a, Simon Peter tawh Johan a sawl ahinate haw kha le mu'n la ten uh mu dingin a la um a. Chiakân kût zan an indan chungnung ah chun a siam tau a, zia mun ah chun a nungzuite a nêkpi ta ahi ti i mu ua. I thupi ua chun Khrista lungngai zan i ti ua. A thilmak bawlte haw tamtak maite haw a mu lai uh, mipi'n zui dup dup mai a um lai uh, chanchinpha kumtuang hinna thu a gen ahileh, hung tawm hiai hiai, hung tawm hiai hiai ah nungzui 12te bep um ta hiu leh bang gual in a lungngai diam zia zan ahin. Aw, nungzui 12te cheng bêk chu ginum hileu chu a dan um nalai ding ahi. Nungzui 12te lak ah chun le ama matsaktu ding khat a um ahi ti a he nalai a. Zia bep chu hilo in i Lalpa Jesu Khrista hi bangkim he ahi ziakin, ama matsak ding a um hi ti le a he, zia ankuang hoppite lak ah khat in a matsak ding bep hilo in, bang i ti ti, Peter in a kilepsan ding haw le a he, a zing ah cross a khetden ah um ding ti haw le a he ahi. Ahileh, zia zan ah hin bang gual ta bep in i Lalpa Jesu Khrista hi a lungngai diam? Vak ngaitua tiam u. Zia hun ah hin i Lalpa Jesu Khrista hi bang gual tiang in a lungngai diam? A het suak sa vek lai hi ngal a. A thil tuak ding zosia le a mu, a he suak a. Bang gual in a lungngai diam? I Bible in a la gen a, dan ah i simna khan le, i Bible châng têlna khan a la gen ta, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 26, châng 24na kha hung sim kit leng. Mihing Chapa hi a chung thu kizik gual ah um ding him ahi. Himaleh mihing Chapa matsak ding pa chung hi a gik hi, a la pianglo hileh ama â dingin phazaw'n a, a ti, a ti chu. A lungngai ding dan ka ngaitua a. Ahinla a mi hepi theina hi a kiam lo ahi ka ti ngam ahi. Ama matsak ding pa chu a hepi dan chu a la pianglo hi zaw mai leh aw, ama hi chu a ti top ahi. A hepi ma ma hi ti i mu thei ahi ma zia chun. Chanchinpha Luka in a ziak lam khu le i sim ahileh, ei la gen piak a, bung 22na, châng 31 leh 32 haw i sim ahileh, a chung ua thil tung dingte a la he chian a. Peter in bang gual thil tuak ding hem ti a la gen piakna chun hitin a la zik a, hung sim leng. Chanchinpha Luka in a ziak bung 22, châng 31 tawh 32. Lalpa chun, Simon, Simon, ngai ti, Setan in bungel ah a hun ngel theina ding a hawl hi. Himaleh la ginna a basap lona dingin ka hun pauchap piak hi. La hung kihei kit tak leh la suapite la hun sukhat ding ahi, a ti, a ti chu. Tuzan hun ah hin, tuni hun ah hin, i Lalpa Jesu Khrista matsaktu Juda Iskariot kha i awimaw ma ma ahi mai thei. Ahinla, nang le kei le Pathian thutak gual ah i um lo ah, kochuamte haw bang i simmaw a, kochuam simmaw i ti leh kochuam mipite genna ahi maw. Kochuam lamkaite hita la hiloleh kochuam memberte haw simmaw bang i nei a, ama nasêmtute haw bang le bangma ngailo a i um ahi chun, ama matsaktupa tawh i kikhiatna umlo ahi. Zia gual mite chu Setan in bungel ah a ngelte chu ahi ti tuzan ah hin i hetmil lo ding ahi. Ziate hin i Lalpa Jesu Khrista lungthim a suknat, a suknatsak ma ma zing ahi ti tuzan hin i geldok thei uh ahi. Peter umchan ding, Juda Iskariot umchan ding a het ziakin leh a thokna dingte haw a het ziakin a lunggim ma ma zing ahi ti i he ua. Khrista lungngai zan i ti ua, lungngai dan chu i mu thei uh, i he thei uh ahi tu i gen tiang ah chun. Tuni'n nang le a chung ah i gente gual ah chu la um ah ka um ahi chun, Khrista sulungngaitu, Setan in bungel ah a ngel chu hi ding i hi ti i hetmil lo ding ahi. Khristian piangthak cha tamtak maite haw hi Setan in bungel ah ei ngel, Setan in matchâk ah ei mat tampi ki um kha thei ahi ti i kihetmil lo ding ahi. Kochuam hoina ding lam pang mawngmawng ahiloleh a phatna ding, ahiloleh memberte haw phatna ding, he ngal ah bawl lo, he ngal ah panpi lo, he ngal ah zia gual chu sêm lo ah i um leh le, Setan in bungel ah ei ngel, kochuamte Khristian piangthak cha hile le, Setan in bungel ah a ngel kia thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kochuamte kalzawng ah nasep maw i ti diam, i hetthiam dingin, midangte kalzawng ah toina, sepna, bawlnate haw kha Setan in bungel ah a ngelte, min thil khat a bawl leh phun phun ziang tite haw Setan in bungel ah a ngel. Mipite haw kipâkna ding, khantona ding he sêm nuam lo, bawl nuam lo, zia ding ah chu pan la nuam lo, Setan in bungel ah a ngel. Khristian tampi tak mai ki um kha thei ahi. Tuzan hun ah hin ziate chun i Lalpa Jesu Khrista lungthim a suna ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. A chun tuzan hun ah hin i Lalpa'n nungzuite haw ankuang nunung, chiakân kût ankuang nunung a uppina ah hin, zia chiakân kût zan an a uppina pen a nunung pen ahina kipat khan, ama hetzingna ankuang uppina kipatna a hung hi ngal ahi ti leh i hetmil lo ding ahi. Ma, chiakân kût zan an nunung pen a uppina kha, zia ma ma ni ah khan aman lei hetzingna ding un zia hi bawl sek un a ti tâk ziakin, a patna, ama hetzingna ankuang patna, hung kipatna hi ngal ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun tuzan hun ah hin i Lalpa Jesu Khrista bang gual in a lungngai diam? Jerusalem ah pindan chungnung ah an nêk ding lai uh a lunggel ding ngaitua inlang, a um ding dante haw chu va ngaituate, bang gual tiang in a lungngai diam? I leng tak un tuzan hun ah hin pauchapna nei khawm hitin u. Lalpa, Setan in bungel ah ei lang in ngel khâk ta, ahiloleh le, Lalpa, zia gual hi ka um ding dan in ka la um ta pua, ahiloleh Lalpa, la doi dan zia gual chu hi keima'n zia lam chu ka la chia ta ti haw um ahileh, Pathian kiang ah kilân in pauchap khawmna nei hitin u. Pathian kiang ah kilatna, pauchapna nei khawm hitin u. Zia zaw phat tak chuleh i Lalpa'n hi ding ah ei nutsia, i sep ding uh ei piak sêm dingin ei kisingsa le hin uh ka nuam a. Tu'hin eimau lemchâng dan chiat in pauchapna, eimau chiat kilatna pauchapna nei tiu le. Lungsiatna, zing, Pa Pathian, Pa, tuzan hun ah hin, Pa, nangma khawvel ah la hung lai ah, Pa, thilmak bawlte haw, Pa, i lo an mangthai ding haw la mi tampi'n a zui lai chu, nangma ziak in a chung ah kumtuang hinna an, kumtuang hinna an pe ding a hung ahinate haw la gen lai ah mite, he Pa, nangma min lopina ding lamkai haw, keima ut a lamkaite haw sêmpi ding bep ding ahiu chun, Juda Iskariot gual in ahiloleh Pa, nangma ding ah ginum ngam lo, nangma ding ah thilpha bawldok ngam lo, nangma ding ah ginum ngam lote ka hiu chun, aw Peter gual ah chun, Setan in bungel ah ei ngel vel te, zia gual hin tuate haw chu ka mang lo ka he. He Pa, van um Pa thiangtho tak mai he Pa, tuzan hun in nangma sung ngaitua, nangma panpitu, nangma ding ding a hi thei ding van um Pa thiangtho tak mai he Pa, aw Juda Iskariot tawh i maw ahi mai thei, Peter tawh i maw ahi mai Nangma dingin ka zo lo. La hoina la phatna ka hon sa. Nangma ding a, la hepina lopina ka hon chian tak kit a. Nangma sung ngai to, nangma sung nangma ding kipâkna. Suakpha dingin ka bawl phai. Ei siam. Tu san le pa. Oh, ei he. Sei, oh, sei, he, oh, keima ding la kipiaknate haw, lei hepina lopinate haw, nangma ka zuina ziak pente haw, kumtuang hinna â ding tawh thil dangte khen lo dingin, thil dangte sâng lo dingin lei pan, pan, Hepa. Pa, la hun la ziakte haw gel lo, nangma la tup pen, nangma Khristian ka hina ziak pente haw gel lo. Hepa, an mangthai dingte bep ziak lo a, kumtuang hinna thu ziak a nangma te ka hi thei, ka hi thei, sei pan, nangma hun, nangma lam hin ka Pathian, nangma gel lo zing in kuama Van a um ka Pa doi tak mai Hepa, keimau mihingte haw hi nangma doi gual nasêm leh nangma doi gual ah um ah ka kigel lai un le, Setan in a matchâkte ka lei kha thei sek u. Zia gual ah hinkhua mang thei sekte chu ka hi ve, gilo ka hi ti la âng in ka kipuang uh ahi. Himaleh le Pa, nang in ka gitlonate haw cross in ka Lalpa Jesu Khrista thisan jal in lei ngaidam. A gitlonate leh bawsiatnateu chu he zing ta pua'ng ka, lei ti kipâk in la kiang in kipâk thu gen uh ahi. Tuzan in ka Lalpau Jesu Khrista'n lei hetzingna ding un zia hi bawl sek un a ti hi. Zia ka Lalpau Jesu Khrista taksa keimau â ding hung kipiaknate haw leh a thisan a tat ka hinateu haw hetzingna dingin, Hepa, la thupiakte haw hung bawl ding ka hi. Nangma'n tuzan hun ah hin a thak tak mai ka mimal chiat u ei holimpi a, nangma sugentheitu, sulungngaitu hi zalo a, Setan in bung el ah ei ngel vêl ziang theite haw hi talo a, nangma kipâkna tâk hinkhua ka mat theina ding ua, ka hinkhua, ka Khristian hinkhua siamphatna, lunggel thak ei petu hi theina ding hi nang in ei malsawm piak intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don ahi. Amen.